Hello, mienh muoz-doic. Hi, yietc kaaix muoz-doic. Deix hnangv gaax siqv nzengc naaiv deix huaav. Deix? Zeiz siqv aqv, naaiv ndie nyiemc duqv nzueic daaih. Nzueic se hnangv nor. Ka'naaiv maah, yie bun mienh muoz mangc deix dien yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem norm, yie mbuo norm dorngx nyei lui-houx naaiv yie mbuo hnoi deix congx daaih hnangv nor deix. Mienh an zengv naaic yie mangc gaax. Wuov nzueic gorx. Norm se heuc haaix nyungc? Nyanc biangh. Nyanc biangh. Ga'ndiev ni? Norqc. Norqc. O, nor se ganh duan siqv siqv naaiv orqc. Naaiv yie buatc hnangv ndau wuov ndiangx. Nor se cong-setv. Nor se norqc. Haaix laeh cong-setv? Haaix laeh? Haaix nyungc? Cong-nzaangc. Cong-nzaangc. Faam-cing. Nzueic gorx. Haaix laeh? Zuqc dangh kaaix, yie kaaix faam-cing se daaih nor. Naaiv deix ga'naaiv hnyangx naaiv. O, duqv aengx maaih haaix nyungc? Mv deix se heuc nyei normh. Nyei normh, mv deix yietc zungv. Mv deix naaiv. O, naaiv nyei normh. Normh ziouv. Maaih hietc zieqv zaux naaiv. Gunv gunv naaiv. Sum, sum. Sum. Sum naaiv se mienh mborqc. Hnangv ga'naaiv mienh naaiv. Hnangv ndiangx mborqc. Nor se nor mborqc, nor ni. Nor. Dungx dorn nyiuv. Dungx dorn nyiuv. Dungx dorn nyiuv. Nor se faaux doz. Faaux doz nor. Mv deix nor se duqv aengx nzieqc. Cong-fim. Cong-fim nyei mbu'ndongx. Cong-guinh. Nor ni naaiv buatc. Sum-guaih. Sum-guaih. Qiex nor ni. Nor se heuc, nor ni nor haaix nyungc nor? Buic dorh camv hnyaa. Sum-guaih, buic dorh. Nor. Nor caux nor leiz mv gox ninh aengx caa i nor, mangc aengx liouc zengv aengx cuotv camv bei nor hnyaa siec zoux buic dorh camv hnyaa. Nor se heuc buic dorh. Nor se heuc cong-setv. Nor, nor yaac caux nor fih hnangv. Fih hnangv nyei. Naaiv maaih ziex zorng naaiv. Jiex nor, jiex nor ziex zorng naaiv. Nor se heuc domh congx. Domh congx. Nor heuc cong-duan. Fih hnangv haaix nyungc? Nor aengx nor hlo nor faix naaiv. Nor hlo mborqc. Nor hlo se domh congx maah. Nor se cong-duan maah. Deix hnangv gorx ndau wuov deix ganh duan. Hnangv gorx Noel wuov zungh ndiangx aqv oc. Noel, geh Noel. Nzueic gorx. Naaiv ziux deix dien bun mienh muoz mangc nziaauc. Guv gatv. Nziux nziux. Nziux nziux. O, nzueic haic oc mienh muoz. Mbuo, mienh muoz congx hnangv yie mbuo naaiv mv hnangv oc. Naaiv hiuv duqv aqv. Zungv ndau maaih norm baav zungv fih hnangv nyei bei. Naaiv ih hnoi yie mbuo puix, mienh sieqv dorn puix lui-houx yie zorqv cuotv daaih ziux deix dien daaih bun mbuo mienh muoz nduov, meih mbuo caux yie mbuo kuh jatv oc. Kaux ndau wuov maaih yietc dauh mienh sieqv mienh oix zuqc maaih taux buo bei deix, buo bei taux lui-houx. O, yie mangc deix dien ndau kaax mv deix lui aqv. Deix se heuc nyei. Lui-guan siqv siqv naaiv. Mienh muoz yie buatc meih mbuo yiem huaav Janx-Laauv Janx-Taiv hlaaix, meih mbuo nyei lui-guan la'sic hlo. Yie mbuo naaiv ninh mv nangc hlo. Hnangv deix, taux zengv deix se lui-laengz. Naaiv se maaih finx. Mv deix se guaix, mv deix heuc zoux nzanc. Mv deix se nyaanh naaiv. Deix se zinh hauv dorn. 10 hauv mborqc. Maaih zengv 10 naaiv. Mv deix se, mv deix se zien zien nyei nyaanh maah. Naaiv maaih dauh ga'ong, mv dauh se heuc, mv deix naaiv mv zeiz mbuo nyei nzaangc naaiv. Naaiv se yie ndau yiem huaav gamh zorngc nyorqv deix hnangv naaiv. Gamh zorngc nyorqv nyei maah. 10 cent nor oc. 10 cent aqv. Naaiv nor nyaanh zinh se 1937 naaiv nor hnyangx. Yie hnangv nor se yietc kaaix zungv hnangv nor deix. Ui, qiex jiez naaiv oc. Naaiv maaih an liuz zingv deix daaih nor mv zeiz, nor 22, 23. Naaiv liuz zingv deix daaih mangc mv buatc naaiv. 23, 37. 37 nor mangc mv buatc naaiv. Naaiv, buatc 37 nyei. Nzueic gorqv. Mv dauh se ndau wuov dauh nyei. Yiem huaav nyiec guoqv wuov. Tượng nữ thần, nữ thần tự do, nữ thần tự do hov. Nanv se nduoqv wuov. Wuov ih dangh jamv zuqc mienh muoz haaix dauh buatc nyei meih mbuo hiuv duqv nor meih mbuo gorngv mbuox deix yie, fiev nzaangc an se daaih gorngv mbuox deix yie, yie hiuv duqv. Yietc dangh jamv zuqc mv dauh hnangv kaaix yiem huaav nyiec guoqv wuov dauh, wuov dauh wuov fin-mienh bei. Mbuo nanv zengv wuov norm ga'naaiv wuov mbuo duqv se zeiz yiem huaav nyiec guoqv nyei fai. Deix se yie mbuo nyei maac finx. Maac finx nzueic gorqv. O, meih zorqv lui daaih se kuatv yie mangc gaax. Nzengc nyei. Nzengc nyei. O, deix ninh deix se heuc nyei. Naaiv. Lui nziepv ndiev nyei maac finx. Naaiv se yie mbuo heuc zoux dapv gaeng. Dapv gaeng. Mangc gaax, dapv gaeng se hnangv deix, hnangv gaeng nyei. Deix se heuc zoux zouh nzanc. Zouh nzanc. Zouh nzanc naaic, maiv deix sai nyouv. Zouh nzanc naaic, zouh nqanx naaic. Mv deix ni. Nyaanh. Nyaanh zinh. Wih ga'jien nyaanh naaiv oc, zoux nyaanh naaiv oc. Nyaanh naaiv 10 cent se zinh naaiv oc. Nyaanh zinh naaiv. Duqv aengx zorqv wuov deix daaih puix aqv. Aengx puix zengv. Camv ziangh hoc ih hnoi lungh hlorngx puix diqv dien naaiv duqv lauh haic. Mv puix, lungh hlorngx mbuo aengx zuqc puix nzunc ninh se daaih mv juix mbuov. Kaaix naaiv, wuov nzueic gorx. Yie mbuo mienh nyei ndui naaiv, deix se nongc ziex gong nie fai? Mienh go se nongc ndie-cou, mienh lunx se nongc ziex gong nie oc. Deix se zong gorx yietc naanc, ninh zungv maaih. Mv nzueic gorx. Ndie-huaanc. Ndie-huaanc maeng. Ndie-huaanc naaiv se heuc zoux lui mueiz. Mv deix se heuc zoux lui siam. Lui siam. Yie kaaix mv diuh se haaix nyungc, mv diuh se la'sin. Nqorngv-biouv. Biaa zaamc mborqc. Da'yie, zaamc da'yie aengx tengx meih nanv zeiv. Yietc zaamc. I zaamc. Buo zaamc. Mangc daaih meih zuqc maaih biaa zaamc oc. Duqv buo zaamc fai? Bei zaamc. Mv zeiz zaamc faix mborqc, mv maaih naaiv. Zeiz nyei oc. Zeiz biaa zaamc hnangv naaiv. Yie nzunc mbuo maaiz mbuo wuov dauh a'deix, tengx wuov dauh a'deix maaiz se dongh cuotv fai? Yietc namv lengh. Deix se mbuo norqc hnangv deix. Duqv puix nzuonx. Yie kaaix meih mbuo nyei zorng-zuqv aengx maaih haaix nyungc? O, aengx maaih la'sin ni? Orqc. Deix se maaih yietc jaan lengh wuov, yietc jaan bienx fai? Wuov nzunc nziang wuov. Aengx zorqv pongx loh. Naaiv aac. Wuov maiv maengx wuov maiv zeiz. Naaiv. Naaiv, ninh se dorh zuqc maaih. Duqv heuc duqv haiz se maaih nzoih nzengc. Jaa-dorngx aqv. O, aengx maaih la'sin. Mv diuh se nqorngv-biou, diuh lui. Naaiv lui, i deix lui, houx hnangv nor deix naaiv. Maaih buo deix lui nor, buo deix houx. Maaih buo paan pongx. Nqorngv-biou. Duqv hnangv deix hnangv. Yie maaih mv deix heuc nyei yie dangh aqv. La'sin orqc. Yie kaaix maaih mbuo nyei ga'naaiv nyungc zorng duqv yietc dauh mienh se maaih haaix nyungc? Yietc, da'yietv la'sin, da'nyeic nqorngv-biou, da'faam lui, da'feix houx, da'hmz pongx, da'luoqc se deix se nyaanh. Heuc nyei ziouc waanh, ziouc waanh baav, nyaanh sim limc, ziemh nzanc, ziemh gorng, la'kaux, camv haic oc mbuo. Naaiv se zorng ziex dauh mienh ninh zuqc maaih taux 20-30 ciu mborh. Funx zengv nyaanh aqv orqc. 30 ciu beiv. 34 ciu fai? Ziouc waanh 10 ciu, nyaanh sim limc, guei 10 ciu, siec ciu, hietc ciu. Heuc daaih se 20 ciu, caux zengv la'kaux. Camv haic. Maaih zorng duqv yietc dauh mienh zuqc nzueic nyei, zorng duqv guv gunh nyei liemh dongh buoqv ga'naaiv nongc, se zuqc maaih taux 3000 ndorn oc. Hnangv deix duqv orqc, laengz zingh mienh muoz oc. Yie jiu diqv dien daaih bun mienh muoz yie mangc gu'jatv hnangv oc. Laengz zingh, bye bye.